Asosiasaun Haktuir Ai-Knanoik hanesan grupu voluntáriu ida ne'ebé harii husi estudante sira husi Departamentu Língua Portugeza, ho objetivu atu prezerva nafatin ai-knanoik sira atu labele lakon, tanba ai-knanoik nu'udar rikusoin orál Timor nian. Tanba tuir peskiza ne'ebé mak sira halo katak, ho mudansa teknolojia ne'ebé mak iha, ema la tau ona importánsia ba ai-knanoik, no ai-knanoik sira-ne'e komesa lakon ba daudaun ona. Grupu ne'e eziste tinan 10 ona iha sosiedade no komunidade nia leet, hodi nafatin promove no prezerva ai-knanoik sira, liuhusi konta ai-knanoik ba labarik sira iha kada bairru sira iha kapitál Dili, hanorin lian portugeza ba labarik sira, no atividade jogu sira ne'ebé bele tulun labarik sira sai kriativu liután iha sira-nia imajinasaun. Antes ne'e grupu voluntáriu ne'e hala'o atividade kona-ba programa Istória no Bairru, lori ai-knanoik ba iha bairru ne'ebé la'o durante tinan ida iha bairru rua, mak hanesan bairru Praia dos Coqueiros no bairru Surik Mas, hodi hanorin lian portugés, liuhusi atividade lúdikas, ka halo kómiku, konta istória ho labarik sira, atividade jogu no mós halo leitura ho labarik sira iha bairru rua ne'e. Ami normalmente, ami rekolla istória sira, halo ba livru, no mós ami konta. Tanba ami hakarak atu istória ka ai-knanoik sira-ne'e moris nafatin. Tanba haree, ho ezisténsia teknolojia ida agora ita-nia rain, nia parte pozitivu iha parte barak loos, maibé iha parte negativu mós iha, hanesan ema dala barak liu haree liu ba teknolojia, ba liu YouTube, ba liu telefone, ba média sira seluk, maibé agora ita ladún rona istória, no ladún rona ai-knanoik sira. I ai-knanoik sira komesa atu lakon ba beibeik. Entaun, ami-nia Asosiasaun Haktuir Ai-Knanoik, ho kapasidade ne'ebé ami iha, ami halibur hamutuk ho halo atividade ho voluntária, atu promove ida-ne'e moris nafatin, liuhusi ami konta fila fali ai-knanoik sira ne'ebé ami rekolla iha foho, iha hamutuk ho lia-na'in sira, no mós iha munisípiu sira. Depois ami konta liuhusi livru, liuhusi vídeo sira ami publika iha plataforma dijitál, no mós ami konta direta ba labarik sira. Hanesan mós daudaun ne'e ami halo iha bairru sira. Katak liuhusi projetu ida naran Histórias no Bairro, lori ai-knanoik ba iha bairru. Tanba ita hatene katak dala ruma iha bairru ka iha eskola, la iha biblioteka sira ne'ebé besik. Entaun, ami-nia asosiasaun lori livru sira, lori atividade leitura sira mai direta iha bairru. Objetivu grupu ne'e hala'o atividade iha bairru sira, tanba tuir sira-nia haree, la iha biblioteka ne'ebé mak iha bairru sira atu tulun labarik sira hodi halo leitura, nune'e grupu ne'e ho inisiativa rasik hodi lori livru sira ne'ebé hakerek kona-ba ai-knanoik Timor nian, lori ba labarik sira atu nune'e sira bele lee ai-knanoik sira-ne'e. Bainhira atividade ne'e la'o, labarik sira sempre hakmatek hodi rona ai-knanoik sira ne'ebé grupu ne'e konta ba sira. Hanesan ita-boot sira foin haree iha aprezentasaun katak labarik sira kontente tebetebes ho ami-nia atividade sira-ne'e. I buat ne'ebé halo ami nota katak sira bainhira kontente no fika hakmatek no kalma liu bainhira iha momentu konta istória no rona istória. Ida-ne'e sira hanesan rona istória ne'e hanesan momentu ida májiku tebes. Hotu-hotu silénsiu i presta atensaun de'it ba istória. Entaun ami nota katak la'ós labarik sira la gosta rona istória, sira gosta rona istória, maibé menus atividade ida-ne'e. Entaun katak nafatin motiva inan-aman sira karik iha uma, família sira ne'ebé iha ai-knanoik nafatin konta ba sira. Tanba sira presiza ida-ne'e. No mós iha atividade sira seluk, sira partisipa ativu durante ami-nia observasaun, mezmu iha atividade leitura, atividade lee nian, ami normalmente halo atividade sira-ne'e iha língua rua, lian rua, lian Tetun no portugés. No atividade sira-ne'e sira partisipa ativu tebetebes. Tanba atividade ida-ne'e ami promove ho halimar. La'ós ho formál, maibé liuhusi halimar sira aprende. Entaun sira aprende espresa liafuan sira iha portugés, no mós sira komprende liafuan foun sira iha lian portugés. Sin. hakarak hato'o de'it katak, hanesan ohin ha'u dehan ai-knanoik. Agora ladún iha momentu ona rona istória, rona ai-knanoik sira. Entaun, ha'u motiva ba inan-aman sira iha uma, no mós ba foin-sa'e sira, no mós ba sidadaun timoroan, atu nafatin hamutuk ita promove ita-nia ai-knanoik sira, hodi liuhusi rona, no mós rekolla ai-knanoik sira. Tanba ai-knanoik sira agora iha ferik ho katuas sira. Iha ha'u hakarak sita uitoan iha filósofo, iha matenek na'in ida husi Malinézia ne'e ko'alia katak ferik ho katuas ida bainhira mate, hanesan biblioteka ida ne'ebé ahi han tiha. Ferik ho katuas sira agora sei iha, ita koko aproveita kedas, molok sira dezaparese. Liuhusi ezisténsia Asosiasaun Haktuir Ai-knanoik ne'e di'ak tebes, tanba iha impaktu pozitivu ba ki'ikoan sira, tanba liuhusi prezensa grupu ne'e nian, bele lori ai-knanoik sira ne'ebé avó sira konta ba sira, sira kontinua konta tutan ba jerasaun foun sira hodi bele promove no prezerva nafatin ai-knanoik Timor nian. Buat ida Instituto Internacional de Língua Portuguesa ne'e, ba estuda rai ida-idak membru CPLP nia kontestu, hodi hamosu projetu-projetu atu ajuda hanorin no promove língua portugeza iha kontestu sosiál, kontestu kulturál rai CPLP ida-idak nian. Iha Timor, sira lansa projetu ne'e tinan-tinan, i grupu ita-nian ne'e manán para hodi halo hanesan haktuir ai-knanoik sira baibain labarik sira rona ne'e. Só ke sira iha téknika ida, sira halo metodolojia ida di'ak tebes. Primeiru sira konta ai-knanoik ne'e iha Tetun. Entaun labarik sira gosta rona. Depois sira hatama neineik-neineik portugés. I labarik sira aprende portugés ne'e simples ne'e. Tanba labarik sira gosta istória ne'e. Ne'e mak grupu ne'e tama iha bairru-bairru sira. Konsege halibur bairru kala tolu haat ida, husi Surik Mas ne'e, parese ke Pantai Kelapa. I ha'u nu'udar komisáriu nasionál. Ami na'in lima, mas ativu ami na'in rua de'it neste momento ba Instituto Internacional de Língua Portuguesa em Timor. Ami, ema husu para ami mai, às vezes akompaña. Ema mai haree rasik. Ita uluk ki'ik ita gosta pai, mãe, avó sira konta istória ita rona. Mas istória ne'e konta ho piada, ho gostu, ne'e para dada labarik sira-nia atensaun. Entaun labarik sira aprende buat língua rua dala ida, Tetun ho portugés. Aprende mós estrutura sira-nia ideia ho imajinasaun, tanba ai-knanoik sira-ne'e halo buat hanesan hamnasa, halo drama, halo labarik sira kontente, halo labarik sira triste. Entaun, ida-ne'e labarik sira gosta, tanba ita esplora sira-nia imajinasaun ho sira-nia emosaun. Depois sira, neineik-neineik sira aprende língua portugeza mós, husi fasil, husi fasil sai neineik-neineik. Lalika halo esforsu barak. Depois aprende dixiplina, aprende kuandu ida ko'alia, ida seluk rona. Kuandu atu distrai uitoan, ita tenke xama atensaun, aprende kanta, husu signifikadu ba malu. Ne'e própriu ba labarik sira. Atividade referida hetan partisipasaun másimu husi labarik sira, tanba atividade ne'e di'ak, nune'e inan-aman sira ho entuziazmu lori oan sira tuir atividade ne'e, bainhira grupu voluntáriu ne'e realiza atividade ba iha sira-nia bairru. Nanain ami agradese tanba ba grupu ne'e rasik mai hanesan mai eduka labarik sira atu hatene buat ida língua ne'e. Língua ne'e kan la'ós be batasan ida ka fronteira ida. Língua ne'e la iha batasan ida ka la iha fronteira ida ba sé de'it atu hatene, liuliu ba labarik ki'ikoan sira ne'e, hanesan sira-nia kakutak ne'e kan sei nurak liu ba sira atu hatene. Ida ne'ebé mak hanesan atu ko'alia ne'e mak hanesan labele para iha ne'e, depois hanesan nafatin, hanesan loke nafatin ba bairru-bairru sira ne'ebé mak hanesan seidauk tama ne'e, tama ne'e. Se ami mós hakarak dehan ami-nia bairru ne'e tama nafatin hanesan ne'e de'it to'o hanesan tinan-tinan ka fulan-fulan, kada fulan ne'e dala rua ka dala tolu nafatin ida hanesan ne'e, hanesan sira halo daudaun ne'e. Ne'ebé ba ha'u agradese ne'e di'ak ba ha'u. Ba fó benefísiu ba mak ne'e labarik sira aprende buat língua portugés ne'e rasik. Tanba ita hanesan membru ba CPLP ka lae, hakarak ka lakohi tenke hatene. Ne'e hanesan tenke hatene duni, dehan labele dehan la hatene. Se lae ita sai ba iha liur ne'ebá mak ita dehan imi CPLP imi hatene portugés lae. Ba ita sira ne'e la hatene kala. Baibain. Mas sira ne'ebé mak agora daudaun eskola ne'e mak la hatene. Ba ita mak moe ba ita-nia an, aban-bainrua ne'e kan nu'udar CPLP. Ne'ebé aprende, aprende, aprende. Labarik sira kontente tebes tanba liuhusi atividade ne'e, hanorin sira oinsá atu bele lee iha lian portugés, konta istória kona-ba ai-knanoik, kanta hamutuk no halimar jogu. Ha'u kontente tanba bele hatene buat barak husi aktuira ai-knanoik, no sira hanorin ami portugés, animál sira naran, no buat barak tan. Ami agradese tebes tanba biin sira-ne'e bele hanorin ami hatene ona. Hakarak hatete de'it ba kolega sira nafatin estuda hodi hatene buat ne'ebé mak biin sira hanorin ba ami. Halo aktuira ai-knanoik mai ami no atividade sira kona-ba konta istória, múzika no aprezenta animál sira-nia naran. Gosta liu ba múzika no biin maun sira hanorin ami ne'e gaya tebes. Ha'u husu ba biin maun sira nafatin hanorin ami atu fó matenek mai ami no hanorin matéria ne'ebé hanorin matéria mai ami liuliu mak portugés. Grupu Asosiasaun Haktuir Ai-knanoik harii iha tinan 2014, no daudaun ne'e grupu referida lansa ona livru ai-knanoik tolu, mak hanesan Rika Wai i Mauwai, Prinseza Lakateu no Maumeta, ne'ebé rekolla husi ai-knanoik husi munisípiu Viqueque, Baucau no Aileu.